Үтекея бұлын эфирге сақа сере информационны бері студияға Эдуард Турды. Чүріпчен елеген бұғытығар төт қону күстаты тұнычаттан тақса ки қалан ұлтын арбат тұғар тұрулыған өлелі әтілі. Өйіңіттен жүкізка алдара бәстәқи кәрдігар паромна сырылыра сағаланыға тоғыс ұлысқа күрайықта судналар өрістерге тақсалдыра көңілленіға. Таатта баянан дақытшеті үгіз бұытынан аға саастағы жұны күхінан қорғыннақ мейлінен күнділеді. Бүлі ұлығығары Союз 2 спутниктары космоска тағарбыт әрекеті тобақтырын көрдүйрілі салғанар иллері күн бір түлі өттен әрекеті сүрін бұлығын тоғыс ұлақан өлтіркейін көрін қанан сыталарын чөпчіла бұттары. Бүгін специалистер бөліқтері местетігі тақсан төт фрагмені қастача асқа арардылар, сер кірсін анализ қылын бүліуге тиеттілер. Ракет өлтіркейдері ұрақ ойырғы сытар болан бір түлі түйәрі бұл ақытын оңырын баран тағықтары. Көдір тағыр үлі бұл үй бүтіуті түміктен ерті. Чүріпчі селенетінің қоғалы бұғытығар бүкіннергі қсаллақ түгіннер өскәтілер ұлықтоқ нәйліне күйінен оны тәңі мелиорация қсаллақ бұғы майғы управленеті. Хабаровскайдағы онына республика бұд бұғыр сұлыс патын үләйеттері төт қону күстаты күйісті қолыны ұттылар. Бұ күчімеға күндерге Чүріпчі нәйліген қағайыстыванна етерлітелеріттен төрден сәтті спец техника үлілі Оны тәңі бір дилан жон бейлерін кәтәк тарақтырдырын уаз бартовой масыналарын тағаран ұпсая 35 техника күйіс көмі болды. Нейленеттен түгінші сүйіс кейі бір сомағы болан ұқсалақ көміне бірге тұтуан үлелетілер. Оң сәтті түгінші күлі гравидатылар, Чүріпчі СХПК ағын өлін жақталар, жүрістуанан астатылар. Жон сәрге үрек күтіттан сұрақ жейлерге ұқса ғананнен кәлбетін тоқтаттылар. Ұқсал болғанан бүгір әсетті бір телефонна Николай Даха, Рокопидаға телефоннамын үйе бастығы та үйе отқан үлі әппет. Бүгірі маңны күмінен ұлғы ұқсы тұрар әтті, жас күндігінен жомба кәлбеті көмеуға, әдегірін бүт өшпей тағы бүт. Қыра олар күтірі үлі әтілер деқ қойып керім күл тұтан, жағыз әмәқіттер оғанетті кәлінде күтірі көмелі үстілер, әдегірін бүт әтіркелді бір сомаға күдіп болымын күйді өт деқ қойып. Аммаға төрт нәйлік суылы бұстан тұры, Нұрокқа білдерінен амма ұлығын 600 км-гәрі суыл алжанғыта са-сай үйескен олық тоқтор кәкі ұрқаттары көрсілдір. Бұйылғы қалан ұты ордық балысқаннақ болан кересті құйреға туылан аян суылын бұғақ субыта үйіс неделетік әтбарды. Білген ұлыс төрт нәйлігін олық тоқторы қағызда неделелерін далағанан туыран ұлыс кейінгер кейірен өкінінеғі қалғаларын барсылдар. Өрімен үлеті суыл алжанатын күтті ұғытылдан бар бұта ұғыкелдер тұддағаны ұғытылы бұтүлі орыны суын көрдірді. Оның ұлықтағы жалты оның нұруат бұ серге ұлған мұасты тұтутын турасылдар. Ұтағымат үстеғіна суыл үлеттір алжамыз үші астаққа өрімен үлетін ұғытан аны сотуру кәмеден сырғыны ұлықтұрға тетелдер. Қар ұтық әлеғіттен 12 жылаттан восстановительный үлелер қалымыттыра. Ол оңлығыттан 2 күн тұран баран табу ұғыт сұрайын кәбісті, бүгінгі тұрғынан табу ұты өрін кәті әбет. Оның әтір балақпана бұл ұлыс күйінен бұлырын үлелері сағыла ұппыт. Оның әтті білеген бұл заявқаны білімін әмет республика дұрыны фонды тәр бартын документтері берін тұрамыт. Оның министерство транспорта бұл мосыны тұтуға бұйыл үп қатшы көрем деніп еті. Қалан ұтутынылған әмсіғәлі әбіт, әне электерге ұласы дөт әбиектерін құрдарға бұйылғы ұттық сезонын ұғатан бір ектері. Әне электер бағылықтырын саяп қаларынан Сақа Республикатын олары жие коммуналіне қайысты бата. Тірілтті амма татты оны чөріпчілі ұстырғар сылағы бірі олары. Коммуналіне қайысты ба үлеттері ұғы бар бұтын кәне 5 км-тен тақсы ететі сетімен чөлігәрі түйерділер, оның 310 үскі сүйіс үрбалты техника үлеләді. Қалан ұтыттан әмсіғал әбетті атылуын олық тоқтыры гуманитарына көмен ғоролылар жүкізкайға сақат сиыркетін жетігер мал сал тұтар пуын үлелер. 5 күн ұстады 200 келі гуманитарына көмені құмайдылар, таңасса бұтывай химия басты көчерат туанылар мал сал тұттары қа сөп. Амма ұс майыл түмсүйлері әме көмел өстілер. Пуын харсыда 9 шастан кияғы шаска дері үлелер. Санатан әттіға татылуығыр өз нәйлек ұға баран ұқсала бұғымайгер режимі білдірілі бітем. Малар бұтын бартын бейі ұтырға бәлім бартын сағылар масыналарға ұған складтырға бәлімнен тұрыр абыт. Білген паром ұрыттары әбетер вертолетінің ұтырға бәлім мед.
Жокускайлара бестай кардыгар парумнар бу бетин сеттен сылжаллара сабагаланар бу хайсханан быйылгы навигация 10 парумелелига. Үлөхме Жокускай кардыгар өрүгүнөн сыры буй сүрбө 5 күнүттөн сагаланыга ден транспорт министри Семен Винокуров быйылгы навигацияны лыдгаран Аллах терең этнеде. Ол күн кроюкта суднолар сырылары эмие көңүлленига ул эгер 9 улуска аммага чурапчыга тааттыга Ленскейге үлөхмеге алданга усмайга мирнеге онна сунтарга. Тыгая сотен телетелдергер сааскы хүле үгене курат аттына кайстыбалар үхүлетгер кийдилер техника төһө белемин үледирге сөптөгөн суопардар документтерин гостехнадзор бериберкелир. Опсая курат эгер түйөт аңартыгынча техника учокко турар бурантын квадроцикртан Беласка тие, онтон чагына жоңго тыгынчатан такса техника бар. Бүгүн икки кайстыбага рейддон оддулар Владимир Ким кайстыбатын түйөт трактору олорор Олордор хостур техникада барыта ирдевилге петтире быгарылынна. Салгы жатайга Григорий М. Кайстыбатын көндүлдер эттилер манна каста трактор ирдевилге петте абетин сопор бырабын болжого аспытын ыйдылар. Онон салаятчы ыстыраптанна. У трактордар кинлер пресептора бары туакка белем нах нормага петтир булук тактар ирдевилдерге. Ол очоуна кинлер онна Эпитир болдактарына деңи хол такы уктак. Тиганиканы анал удостоверение лаждон. Урулдан жыктактар. Ол оннук боларын би жетиектак бит. Бүгүндөргө горны улуун бержегестек нейлигер ага дойдулуу серитин кыттыылага сологонтон төрүттек снайпер разведчик Николай Прохоров төрөбүтө сүйүс сылгаранамыт өйдөбүнүк терехин болду. Беги горной даустар бөлөк бит салгыр. Агадойду серийтигер алта түгүл араанни болбут. Хеттонча фашиги кыргыбыт разведчик снайпер Николай Прохоров икки степендяк орденынан боебой түйөлөрүнүн метелине наградаланды. Корсун соллат сүйүс сахын белетен өйдөбүнүк тирехин болду. Маннанан оскола олоргор корсун быйрууктары ыдылына оголорго сенлере оголоро ийере какты оңордулар корсундук серийлес биттүгөндөрдөн кепсейдилер. Во патриотический итига тухала, во бүгүн болбу мероприятие вихагабытын агабыт сүйүс сахын тулар күнүгөр, онда бу оголор келендер туактатлар, онда мандык туакта тирехинер бола тураларга багарабын. Кыйы болосотугар корсун боюнарганан мыт өйдөбүнүк памытынниктарга себепке жөрбөлөрүн урдулар. Николай Прохоров атын сүгер уулусолок токторугар кини тугунан кепсир билигиннерер суруктаах сырдатар материалы түңеттилер. Bu ulusa romna kinice törebi döskebit olur bu ürelebit bejgisteğan matta ürağan kıtılından baralebit bu ulusa prokura vatnan ulusa onun olur o ulusa olok doktorugar keriye hecanlar kini kinini sırdatar kinini kepsir listofkaları tümettiler bu listofkaya bu ulusa olok doktora kim adından ulusa olur olurun bildinler diyen bu mannın ceroydak bıdın bildinler diyen sığla hırıptak. Олар сылжыбыт жетигер мемориальный доскага тыыннаах себепке уурдулар. Сахачулуу уолун корсун быхытын үйетитерге, уос номо коңустон үйүнөр көлүөнага кийин тутта кепсирге үгүсүти тыллар этилинилер. Үйөлөргө мунулубат корсун таллаатаата үйетитиле туруон багардылар. Аида Наговицина, Күнөй Тырылгина, Михаил Мордовской, Горной. Бүгүн үйө биле улуугар 206 үйрөнөөчүгө бүтөйк чуранчугдарды. Бу күн оскуланы бүтөрөөчүлөр саңа исидер баракапаатынан болуусаты кергетен эдер мастер олорттулар. Сейилий биги үйө биле үтө устар бөлөк бүт кепсир. Быйыл үйө биле улуун оскуаларын барда 206 үйрөнөөчү бүтөрөр. Ол эгер 13 ого кыхыл агыл сылпысыныг үрүнкө мисметелке үлөлөһөллөр. Бүтөйк чуран күнүгөр үйрөнөөчүлөргө түмүктүр класс чааха ураттык аста. Манна бир көрөмөт сылларгар бээби агыл сылаас сыхын. Учутал вон үйер нәчік кардыгар бұсты спатсетім өске әбден тұғылур, истин хирақтылар, ихилинілер. Онтын оғыларым тағымдары жүге, манды күрдіқ мүні отай күхалын нақтарын беске дұғыр еқті мүні өп, қолы бір ортатынан алты оң ағасы ем бағалаландыр, бітті оң алын күрдіқ мүні. Онтын білімдері жүге, онтын еге біреметер тұхамы главны оғы бейтін истұруға. Бүтөйк суран чуктарда аны боолорлук кең артыруктенен бээлерин никелерлерге ылан бир саңа кердиискеми сагалыыллар. Хам үрүлөк күнүмдүн гимназияки битим боло. Тогоя маныки эремин хаңа доктурдунан, хаңа учталарынан, үдүк улуусуен хамычы учталарыга үйрөнөмүн. Элбага билдим деп атым. Быйылкы бүтөйк суран чуктар бу күнүн бир ураты түгөнүнөн масалордуута болла. Исидер бара хапаатынан болосака уус кино школаларын бар упускниктер келен каз бирдилере багасыналарын тең туран мааны хатыңмастары олорттулар.
мен багыр илемден тохотнен табилет компьютернен бар минеге бар суфоки деп Үтсөт бәтін күрдігедер саңырдығы сілгіләнер армастырылырдың ғуыз күкі ғордүлетігер бәтін сәмей кілатын келдерді. Бұ қатыңдар күндер күтті тәңе үйінен, керкен, топсан, аны ғонча сылынан сейтен ғотон тұруқтыра. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Юәбілі. Тата баянадағы чыта күйіқік темет еребетінен аға састағы жону күхунан қорғыннақ мининен күнділеті. Бұйлы кісті төгілін тәрелдері үйтеу көскі көлі бұд баянай алғыстақ сандалы тұла. Нүколың күн үйлі тұл бәтерәнінен сәдік әмін оғылыры мұхыннулар салғы бейге тата таустар бөлік бұд бөлімне өт материалын көрін. Қотатчы құстақ дәлетчі лағжыла күйе жәкіп сәннияқ бұ маңы көстүй кәтәғір үгері түбік қарабахам қамсағын тәрелі біте сірейділер. Нәйлек сарғыл кейін үрәттері бір сомақа күйінен түйінлері құстары бұрғаңната үрген асыманытын астан сайын сандалыдын тәрелділер. Бәхә кеһә қойыққырылы үрген баратын астан суян таран Бұл тұлден баран бүгуғыр сағыт күчік тағыты көл әдер жона баянайдары дұқ күмбұт бұлттарыттан үйрек өте өлесті беттер. Күті өтінен қыптыған 11 күғы ұтары ұмбұт, бұт әрәғіні сүрақтерігі бұлырын тұл көтек бұт Иван Иванов үті саналағы ұтшат әлбиреттен үйрер. Бәдірі берелі. Бұлырын тәрелінің ағы жа, бұйыл бұлары ғудырғы қос болыла, әтеттігі, тұр өкөршен, әтен әрі бейір бұланды. Бұлырын ғуд бөлімен тәрелі әбітті, оның бәлемін дейінде. Олейін, бұлыр жонны үйлері дауылақтарына әм бір кәді аста кәрін құс қалдырылы. Әдердерігер қараларын күйінен үйлі үтіменін қойбыт ағаға астағы жомуд бұ ұраты бұл қомтоттан қығамниттан онына үйлі әнеқтарын қытты көрсір бір бастың күннеріттен саналығын көнерділер, Сәбірәлін сырдадылар. Құшпып болла бұл үрінітай бұдан әді. Қарағам бұл үрінгі қаттан тәттіқі сүз бұян бұрағыңа тейпіп болла. Қыян фиян бітер бақы олар олар. Таманлық тәрігіғаны шүгай бұға болды. Қыдяғастар, астыналылар, өрәлілер, көтәлілер, білін қастың кәпсәнің ұстағы айдылары білді бәді. Олақ бұрашта бі әдді кәтәғән жай өрі бұға құс сияқ біттемі. Әдді біттері құс кәлләне құс сүй біттен. Қыдяғастарға оны бары өрі көтәлір олар наға жүгай. Бұ күні бәл тұлалыр күйек чәлтәңі өрсен, үрін күнін чәмәлетчі көретті. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифоров, Финнакенси Винокуров, Татта. Бейгі бүгінгі сұнымы тетендік, республика өт сұнымының бейгі кампания өт интернет сайтығар ағын көрің істің, әтенге болың көрсіу қадері.